Obwa hati wahika omu mashomero nka Buyaga, Ryakaihura, Mukukuru hamwe na Nakisaja Primary School noshoberwa kandi oku niyo tushangire abashomesa abu DEO akabukiire ahabw'okushanga abaingi bataine bishanirizo eby'obwegyese burikumara. Aba nabwe ku babuurizibwa ahari lesson plans hamwe na scheme of work nk'engyenderwaho z'okushomesezaho, hakye bagamba oburimi ahabw'okuremwa kushoboorora. Head teacher comes we are going to see how we are going to get the materials and we will do scheme meetings. Abashomesa kare mbwenu oshanga abamwe abashomesa nibaba bataine ebintu by'okukozesa nakyo nindeeba nakyo n'ekizibu. Naaza kubagurira schemes of work then nteho buri oku ndafune playbooks then by the end of this month Feb tube turi ready. Bamwe omu bashomesa nikigambwa ngu nibakora binkwatiire eki kandi n'abandi tibarikurubata mu bibiina kwonka nibategyereza omushaara. First of all the dressing code then you look at the way you are dressed children cannot emulate you and they say they also want to become teachers. Itwe nibatubarira aho abashomesa aba payroll barikuhika bati kandi itwe tutabiine. Amashomero aga n'obu garaabe gaatwirwe eihunga, beitu zimwe aha nju z'abashomesa nazo zishangirwe nizishusha nk'ezateirwe sabasaba kandi nabo babaire batakiine buraaro. Tonight they stayed in the classroom. Are you sure they are staying in the classroom? Yes, Can, tonight, last can night. we see the, can we see their property in the classroom? Yes, it is there. Aba bashabirwe enkwatanisa n'abeebembezi okureeba ngu baahunduuza hamwe n'okugaruraho ebyombeko ebi. Amakuru aga gashakwa Sandeke William.